Kurason pa Deporte ta wòrdu presentá pa Valero Fuels, Guardian Group Fatum, Romar Trading ku Gatorade, Aruba Muffler and Service Center na Primavera i Top Car NV. Televidente, awe den Kurason pa Deporte nos tin un persona ku su nòmber tabata wòrdu hopi menshoná den futbòl. Hopi hende no sa di djele, pero e ta un hòmber ku tur wega ku el a hunga el a hinka gol. E ta bin di e bario di Nort y el a hunga pa ekipo di Jong Aruba. Awe nos ta conversa cu Chappy Kelly cu tabata un homber cu unda bo duna e bala na rand di area penal y bo por conta cu tabata gol. Chappy, bon bini den Curason pa Deporte. Mi ta kere ta un honor pa nos tin Chappy como un homber cu tabata score gol pa loco mi nesta bisti tempo naya, Chappy. Si, Cadoche, ta berdad, pero mi ta contento cu te ainda mi ta pensa riba futbol, pasobra tur biaha mi ta bay wak futbol ariba na veld, na stadion tur esena no, pero mi ke men mi no ta kere cu nan a lubida riba mi, pero nan nan sa cu mi ta hunga bala, pero ami mes no tabata gusta bisa hende cu mi tabata un bon futbolista, mi tabata gusta gaba nan no. Si nos bay bek con Chappy a kumsa hunga futbòl. Kon bin a kumsa hunga futbòl den Jong Aruba? Esei den tempu di skol kaba tabata tin un frei ku yama Frei Johannes a lanta un tim di skol nos tabata hunga futbòl nos ta bai hunga na Sabaneta na na San Nicolas kontra Don Bosco anto despues nos a lanta un tim aki na nort na Sabana Liber ku ta yama Estrella del Norte pero ningun di nos tabata estrella si pero nos tabata hunga futbòl anto Frans Figaroa ta pasa tur aki tur dar akinan. E wak kon nos ta hunga bala. El a pasa varios biaha, anto despues el a baha el a puntra nos paki nos no ta bai den kompetisi. Nos a bisa no, nos no sa di esei. Anto el a bisa wel e tin un team junior, anto e ke e ke pa tin sinku e tin el a weta sinku hungador aki den ku e tin gana di haya nan. Ora el a mete nos na nomber anto ora mi a disidi di pone mi nomber mi a bai hunga pa Jong Aruba. Ku diestres aña mi a kumsa hunga pa Jong Aruba Junior. Den Junior. Junior. I ta ta train e veld. Pa seis di ki mes nos ta bisa? Si, pa seis di ki mes. Anto ora nos ta bai, nos tabata hunga pa Junior, nos tin bia nos ta hunga pa Junior awe, a den dia tres or di atardi, despues anochi nos ta bolbe hunga pa eerste elftal ku diestres aña kaba. A subi? Si, si subi. Hay un chèns. Ta sa un chèns pa hunga, pero nos por hunga tres, te tres wega den den hoofdklas. Si nos no hunga, e hunga tres wega, nos por hunga pa Junior mas. Chepe por konta nos televidente, ainda ta kòrda algun di hungadónan di Jong Aruba dje tempu ora Chepe subi mucha mucha nos ta bisa? Si, nos ta tin Frans mes, Dodo, Rumai Frans Figaroa, nos tin Jose Rosa, el a el a muri, nos tin Tata Rosa tambe, el a fayesé, nos ta tin Chas Lu Chas Chas Trump tambe a fayesé, nos ta tin hopi hungadó ku nan nan ta Dominico Bermudez, e ta riba pia ainda, tabata nos captain. Bon hungadó di bala. Bon hungadó di bala tambe. Pero nos sa ku nan den kampo manera Cadochi ta den kampo aki tin hopi futbolista pero hopi bon hungadó di futbòl pero nan tabata skohe tur di sunan di playa ora ku nan ke nan ke selektá un bon nan ta bota e hungadónan di playa enton ta despues nan a kusa eligí esun di Dakota nan no so Dakota tambe ta hopi bon hungadó ta tin hungadó manera manera Dudo Adonis Eddie Eddie Adonis anto ku Williams no Doc Williams ta bon tres delanteronan ku Dakota tabata tin ho lo nan ta mester. Despues ku Chapia subi nan Chapia keda ariba si pasobra mester por hunga tres wega i mester keda hunga ariba no por bai junior mas no. Despues nos a keda hunga ariba nos keda hunga den hoofdklas tanto nos tabata e prome team di Noord ku a bai hoofdklas tabata Jong Aruba. Chapia subi ku Jong Aruba den hoofdklas? Si nos a subi ku Jong Aruba pasobra mi a hunga Nos a hunga dos biaha ku Hollandia, tur dos biaha Hollandia gana nos ocho dos. Di dos prome biaha mi hunga, di dos biaha nos a hunga ku Hollandia, nan a bolbe gana nos ocho dos. Despues nos a bolbe bai koe kampion den Overhandse klas, nos a bai hunga kontra La Fama, enton nos a gana La Fama, nos a bai hoofdklas. Tabata Pupi Diaz den gol, no? I a hinka dos gol e dia ei. Si nos sigui papia tipo di e team i e team ku a subi e tempo ei, ku ta kòrda hungadónan di e tempo ei ku hungadó bon hungadó di bala? Si, tabata tin Theo Hill, tabatin Pedro Trump, tambe a fayesé, tur dos a fayesé, Pedro Trump, tabatin Ange Perez, Tabata anke pes bin despues. El a bin despues huntu ku Chepi, no? El a bin hopi despues di nos, si, pero e tabata un bon hungadó tambe. Nos tabata tin hopi hungadó, pero mi awor ke mi a lubidá mayoria di nan nòmber pasobra hopi tempu mi no bai wak wega di Jong Aruba pasobra nan nan a kai hopi, no? Pero mi no ta kòrda tur, si. Tabatin hopi hungadó, manera Guillermo Tromp tambe tabata hunga pa nos. Tabata tin Chas Chas Trump tambe m'a mete su nomber caba. Pero hopi hungador nos tabata tin. Pero e ta e team di Aruba tabata tin un bon team si. E ta wòrdu bon dirigí pa Frans Figaroa e tempu ei. Nos a papia tiki di e tempu ei di Jong Aruba ariba. Nos a bisa e futbòl di e tempu ei, ban bisa un Ta konta por gana Jong Aruba e rond aki, pero no fácil. E di dos rond e tin ku traha duro. E weganan ta kasi igual, no? Sí, nos ta kasi igual, pero e tres hungadónan ei bo mester sa hopi bon di nan pasobra nan ta hinka gol pa bo tambe. So ku ami ta hinka gol, nan tambe ta hinka gol. Manera e duda Donald Doc Williams ku Eddie, Eddie nan ta hopi bon hungadó. I Dakota, despues e hungadó di Dakota nan tambe a bai hunga pa bònt, pa e selekshon. Tabata tin Jamie Richardson mes, Yubi Richardson. Tur esei a bai hunga pa bònt. Chappy, Chappy tabata hunga bala na Young, pero Chappy kusa traha na Lago na Young tambe, no? Sí, ma ku dieskuater aña mi a bai aprendes, pero nos a despues di kuater aña, aña 56 mi a gradua, mi a kuminsá traha wara mesora. Mi a gradua awe, otro mañan, paso mañan mi mester kuminsá traha wara di bia. Kon ta ta kombiná e trabou di warda ei ku ei pa train, pa hunga? Kon ku ta tin koperashon? Kon e ta ta e tempu ei? E Kando ta por traha koperashon entre kompania òf komparashon ku e klup? No, ke trabou pa haya hunga bala. Si, e trabou tabata hopi difísil pasobra ora mi ta traha di dos pa ocho, Mi ta bai mi ta bai hunga bala, anto wiki bala ta kaba dies or, pa ora ku mi ke yega kas pa mi pa e bus e biaha e bus ta pita kaba, bisti mi paña pura dal un nos ta bai na stadion no pero bisti mi paña pura pura despues subi bus bai traha. Un bus ta pasa boso tur traha ta bai ku nan ariba no? Un un tal toy Dijkhoff ta ta hiba nos wara no, anto besei ora mi yega kas ta auto ta pitra mi kaba pa mi subi pa bai traha, si mi no pura e ta bai laga mi. E parti ei, e trainingnan ora di warda ta tin koperashon si di e club ku ta komprondé ku ta traha warda ku bo traina awe, kon esei a bai? E ta bai hopi bon, pero loke mi ke men ta ku Frans Figueroa tin un punto no, si bo no ta train bo no ta bo no ta hunga, pero e tabata koperá ku mi si pasobra mi ta bis'el, mi ta yam'é promé bis'é ku ku mi ta mi ta trahando warda i si no ta mi no tin chèns pa train mi ta laga nan sa no. Pero ta tin un problema un biaha ku selekshon di Nort ta bay hunga, lo ke a kambia wara pa mi bin hunga, pasobra mi ta traha kuater dies dor, mi a kambia wara pa mi traha ocho pa kuater pa mi bay hunga selekshon. Luga e tèst ku mi sta bin kambia ku mi a bin kambia mi lat i mi a yega lat stadion, e ora mi no a hunga, no despues half time nan a pone mi hunga. I ta pensá e dia ku nan a duna e hungadornan despues di tantu aña nan a invitá invitashon pa fiesta. Nan a invitá mi. Anto ora mi no a reklamá, pero un hende mi a bisa nan, anto nan ora nan a duna mi esei. So e tempunan ei ta tin weganan di selekshon di San Nicolas, selekshon di Playa, selekshon di Nort, asina, ei ta tin poko bon wega, no? Ta tin bon wega, selekshon di Santa Cruz, ta tin selekshon di Sabaneta, tur bon tim. Tur ta hunga bon. Ni nos ta tin bia nos nos tin goy campeon ni bia si seleccion nos subcampeon so. Si. Pero e futbol ta dusha tempo ei don Chepi. No, ta tur dia nos ta hopi mes bo ta gosa hopi hende ta bin wak e wega tambe e tempo no. Awor aki bo no ta haya fanatico mas. E parti di e tempo ya e fanatico ta ta yega no matter ken ta hunga nan ta wak futbol. Wak futbol nan ta gusta wak futbol. Si ta e futbol ta hopi halto e tempo nan. Bueno, awor aki nos ta wak, nos ta weta bon futbòl mas, no? Pasobra nos ta weta nan a kambia sistema, tur e sistema kambia ku bo no ta weta bon futbòl mes. Ami mes ta haya, mi a haya mi ta un kachi pa drenta stadion por nada, pero mi no ta us'é te ainda. Te ainda? No, mi no ta. E futbòl no ta nivel ku Chepi ke wak? Si, mi ta bai wak nan si, pa ora mi ta bai wak wega afó, pero pa stadion mi no ta bai wak pasobra e tin bon wega nan nomas. E tin bon wega nan te. Televidente, nos ta bai pa un break comercial, un bes nos ta bek cu mas di Curason pa Deporte.